Dyddiadur Dripsyn, Haf Braf. Mis Mehefin, dydd Gwener. Cyfnod o deimlo'n euog ydy'r gwyliau hau mi. Oherwydd y tywydd braf, mae disgwyl i bawb fod allan yn neidio a ffrancio ac ati. Ac os nad wyt ti'n treulio pob eiliad sbar yn yr awyr iach, mae pobl yn meddwl dy fod ti'n rhyfedd. Ond y gwir ydy, mae'n llawer gwell gen i fod yn y tŷ. Dwi wrth fy modd yn treulio gwyliau ha o flaen y teledu, yn chwarae gemau fideo gyda'r llenni ar gau a'r golau wedi ddiffodd. Yn anffodus, mae syniad mam o wyliau perffaith yn wahanol iawn i fi ni. Dydy ddim yn naturiol i hogyn fod yn y tŷ pan mae'n hael poeth tu allan yn ôl mam. Mi nes i esbonio mae trio gwarchod fy nghrwyn ydw i rhag i mi gael cryllau pan byddai'n hun, fel sydd ganddi hi, ond dydy hi'n ddim yn gwrando dim. Mae mam yn swnio'n bob munud arna i fynd i wneud rhywbeth y tu allan, fel mynd i'r pwll nofio. Mi nes i dreulio dechrau'r ha ym mhwll nofio Rily, ond mi aeth pethau o chwith. Mae teulu Rily yn aelodau o glwb hamdden, ac ar ddechrau gwyliau roeddwn ni'n mynd yno bob diwrnod cyn i wneud glamp o gamgymeriad drwy wahodd merch o'r enw Tanwen i ddod efo ni. Newydd symud i fyw i'n stryd ni mae hi, bod yn gwrtais roeddwn ni drwy ddangos bywyd moethus y clwb hamdden iddi, ond ar ôl tua 5 munud wrth y pwll, roedd hi wedi cwrdd ac achub o'r bywyd ac wedi anghofio'r cwbl amdano ni. Dyna fi wedi dysgu bod rhai pobl yn barod iawn i gymryd mantais er mwyn cael mynediad i glwb hamdden. Beth bynnag, mi fasa merch o'n cwmpas ni wedi bod yn boeni mi ar Rily. Rydyn ni'n dain sengl ar y funud, ac mae'n well bod felly yn ystod gwyliau'r ha. Chydig ddyddiau nôl, mi sylwas i fod safon y gwasanaeth yn y clwb hamdden ddim cystad ag arfer. Weithiau roedd y sôn a fymryn yn rhy bwyth, ac unwaith mi anghofiodd gweinydd bar y pwll rwy ymbarel bach yn fy niodi. Mes i gwyn o'r tad Rily. Ond am ryw reswm wnaeth Mr Jefferson ddim cario'r neges i reolwr y clwb. Ac mae hynny'n rhyfedd. Taswn ni'n talu tal aelodaeth i'r clwb, mi faswn ni eisiau gwneud yn siŵr mod i'n cael gwerth fy mhres. Byth bynnag, ar ôl hynny daeth Rily ata i a deud doedd o ddim yn cael fy ngwahoddi'r clwb hamdden eto. Mae hynny'n iawn gen i, mae'n llawer gwell gen i fod mewn tŷ oer lle does dim rhaid i mi wneud yn siŵr nad oes gwenyn yn nofio'n fy niod cyn cymryd llwc.